Ka thau dan gen diu le. Munpi, Munpi. A thau hia. A u ko pina. Exercise len pi pa galkap sunga sem mai cia. Exercise lo ciang. Hello. Kinga lo sushi sem ding a ci lian lo. Munpi exercise la sak go. Tu ma ki fit zo deuh ta. Mali pa dong tun ci fit. Ma Kawlpi pan a thau laisen nga sang tung ai ciang. Tua siamah nu in ah, tawm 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 a sinnatnate a hoih thei hi maw. Zu khawng dawn beh leng bel, sia tektek dawn beh lo ding. Hoih taka tui tampi dawn leng tawm tawm a hoih thei hi sia. Tampi a tui khawng maw. Idea. Siavuan pan lah tui tampi dawn lo ding ci zel. Hih nu bangmah deih kei, hih nu muang kei zaw, hih nu bang. Zel nurse ciang hi leh. Kei tawh set kibang. Kei zong CNA ciang khat a ngai. Zel. Tua ci nurse tawh kiu ding pia mah ki-am lian. Hih nu bel kei sia nei leh. Level hi. Hi 4 tablespoon pen bangzah mili? Tua dim hi zia ding cin. Nang um a sang na hoih zaw cia. Tuni a fresh pan hi pau pau. Zato khawng ang mu leu cin. Hia i nau ma leng dong leu cin. A kikhem kei hi Pu Kap Lian Pau le. Bangzah a. Tu na na sep na teu koi tan tan pha gamla maw? Minute 20, 25. Oh, nai 20 ma tu. Usan company phone set in san lai na pia un cin ka gen dia. Gen o. Bang cia? Human resource. Aman ge a huh ding om lo vai na tu ni. Ho va pai ve. Va pai o. Ama phone set ong zai ko na. Va pai pak dia. Aman phone puai ven. Hai, ama set vo, ama set. Bang hun a break. Hun lai lo hi. Oh, gen ne, gen ne, gen ne.